Il était une fois. 昔々、あるところに。Épouser en secondes noces. 再婚する。Ne fut pas plutôt fait que. するや、否や。Fit éclater sa mauvaise humeur. 不機嫌さを爆発させた。Ne put souffrir. に耐えられなかった。Rendre ses filles encore plus haïssables. 娘たちをさらに憎むべきものにした。La chargea des plus viles occupations. 彼女に最も卑しい仕事を負わせた。Nettoyer la vaisselle. 食器を洗った。Frotter la chambre. 部屋をこすり洗いした。Couchait tout au haut de la maison. 家の屋根裏の一番高いところに寝ていた。Se voyait depuis les pieds jusqu'à la tête. 足から頭まで自分たちが見えた。Souffrait tout avec patience. すべてを忍耐ずよく耐えた。N'osait s'en plaindre. あえて不平を言わなかった。L'aurait grondé. 彼女を叱っただろう。Gouverner entièrement. 完全に支配していた。Avait fait son ouvrage. 自分の仕事を終えた。S'allait mettre au coin de la cheminée. 暖炉の隅に行き着いた。S'asseoir dans les cendres. 灰の中に座る。Ce qui faisait que. それがということを意味した。On l'appelait communément. 人々は一般に彼女を呼んだ。Ne laissez pas d'être 100 fois plus belle. 100倍美しいことに変わりはなかった。Quoique vêtue très magnifiquement. 非常に豪華な服を着ていたにもかかわらず。Il arriva que. ということが起こった。Donna un bal. 舞踏会を開いた。Pria toutes les personnes de qualité d'y venir. 身分の高いすべての人々に来るよう懇願した。Faisait grande figure dans le pays. その地方で大変有名だった。Les voilà bien aises et bien occupées à. 彼女たちはに大変喜んで忙しかった。Choisir les habits et les coiffures qui leur siéraient le mieux. 彼女たちに最も似合う服と髪型を選んだ。Nouvelle peine pour Cendrillon. シンデレラにとって新たな苦労。Repassait le linge. 洗濯物にアイロンをかけていた。Gaudronnait leurs manchettes. 彼女たちの袖口にひだをつけていた。On ne parlait que de la manière dont. の方法についてしか話していなかった。Je mettrai mon habit. 私は私の服を着る。Je n'aurai que ma jupe ordinaire. 私は普通のスカートしか持たない。En récompense. その代償として。Ma barrière de diamant. 私のダイヤモンドの飾り。Qui n'est pas des plus indifférentes. それは決して無視できないほど素晴らしい。Envoyer quérir la bonne coiffeuse. 良い髪結師を呼びに送った。Pour dresser les cornettes à 2 rangs. 二段の髪飾りを整えるために。Fit acheter des mouches de la bonne faiseuse. 良い作成者からほくろ飾りを買わせた。Demander son avis. 彼女の意見を尋ねる。
Avait le goût bon. 良いセンスを持っていた。Conseilla le mieux du monde. この上なく良い助言をした。S'offrit même à les coiffer. 彼女たちを髪結いすることさえ申し出た。Ce qu'elles voulurent bien. 彼女たちはそれを喜んで承諾した。En se faisant coiffer. 髪を整えてもらいながら。Serais-tu bien aise d'aller au bal? 舞踏会に行くのを喜んでくれるだろうか？ Hélas, mesdemoiselles. ああ、お嬢さん方。Vous vous moquez de moi. あなたは私をからかっている。Ce n'est pas là ce qu'il me faut. それは私には必要ないものだ。Tu as raison. あなたの言う通りだ。On rirait bien. 人々はひどく笑うだろう。Si on voyait un cuquindron aller au bal. もしシンデレラが舞踏会に行くのを見たら。Aurait coiffé de travers. 間違って髪を整えただろう。Les coiffa parfaitement bien. 完璧に髪を整えた。Furent près de 2 jours sans manger. 2日近く食べずに過ごした。Tant elles étaient transportées de joie. 彼女たちが喜びで我を忘れていたので。On rompit plus de 12 lacets. 12本以上の紐が切れた。À force de les serrer. 彼らを強く締め付けたので。Pour leur rendre la taille plus menue. 彼らのウエストをより細くするために。Toujours devant leur miroir. いつも鏡の前にいた。L'heureux jour arriva. 幸せな日が来た。Les suivit des yeux le plus longtemps qu'elle put. 彼女ができるだけ長く目で追った。Elle se mit à pleurer. 彼女は泣き始めた。La vit tout en pleurs. 彼女がひどく泣いているのを見た。Ce qu'elle avait. 彼女がどうしたのか。Je voudrais bien. したいのですが。Ne put achever. 終えることができなかった。N'est-ce pas? ですよね。En soupirant. ため息をつきながら。Seras-tu bonne fille? 良い子になるかい？ Je t'y ferai aller. 私がお前を行かせてあげよう。La mena dans sa chambre. 彼女を部屋に連れて行った。Apporte-moi une citrouille. 私にかぼちゃを持ってきて。Alla aussitôt cueillir. すぐにつまみに行った。La plus belle qu'elle put trouver. 彼女が見つけられる最も美しいもの。Ne pouvant deviner. 推測することができず。Comment cette citrouille la pourrait faire aller au bal? このかぼちゃがどうやって彼女を舞踏会に行かせることができるのか。La creusa. それをくり抜いた。N'ayant laissé que l'écorce. 皮だけを残して。La frappa de sa baguette. 杖でそれを叩いた。Fut aussitôt changé en un beau carrosse tout doré. すぐに美しい金色の馬車に変わった。Alla regarder dans la souricière. ネズミ捕りの中を見に行った。Trouva 6 souris tout en vie.
6匹の生きているネズミを見つけた。Levez un peu la trappe. 少し落とし戸を上げる。À chaque souris qui sortait. 出てくるネズミ1匹ごとに。Donnez un coup de sa baguette. 杖で一撃を与えた。Était aussitôt changé en un beau cheval. すぐに美しい馬に変わった。Ce qui fit un bel attelage de 6 chevaux. それが6頭の馬の見事な馬車引き一式となった。D'un beau gris de souris pommelée. 美しいまだら模様のマウスグレー。Était en peine de quoi elle ferait un cocher. 何で御車を作るか困っていた。S'il n'y a point quelques rats. 何かドブネズミがいないか。Nous en ferons un cocher. 私たちはそれから御車を作るだろ Apporta la ratière. う。ネズミ捕りを持ってきた。Il y avait 3 gros rats. 3匹の大きなドブネズミがいた。En prit un d'entre les 3. 3匹の中から1匹取った。À cause de sa maîtresse Barbe. その見事な髭のために。Une fois touché. 一度触れられると。Fut changé en un gros cocher. 大きな御車に変わった。Avait une des plus belles moustaches qu'on ait jamais vues. これまで見た中で最も美しい口ひげの一つを持っていた。Tu y trouveras 6 lézards derrière l'arrosoir. じょうろの後ろに6匹のトカゲを見つけるだろ Ne les eût pas plutôt apportés qu'eux. う。彼らがそれらを持ってくるやいなや。Les changea en 6 laquais. それらを6人の従者に変えた。Montèrent aussitôt derrière le carrosse. すぐに馬車の後ろに乗った。S'y tinrent attachés. そこにしっかりしがみついていた。Comme s'ils n'eussent fait autre chose toute leur vie. まるで一生それ以外のことをしたことがないかのように。Voilà de quoi aller au bal. これで舞踏会に行けるものがある。N'es-tu pas bien aise? 嬉しくないかい？ Est-ce que j'irai comme cela avec mes vilains habits? このみすぼらしい服のままで行くのか？ Ne fit que la toucher. 彼女に触れただけだった。En même temps. 同時に。Ses habits furent changés en des habits de drap d'or et d'argent tout chamarrés de pierreries. 彼女の服は金と銀の布地でできた豪華な宝石で飾られた服に変わった。Donna ensuite une paire de pantoufles de verre. その後、一対のリスの毛皮の靴を与えた。Les plus jolies du monde. 世界で一番かわいい。Fut ainsi paré. このように着飾った。Monta en carrosse. 馬車に乗った。Lui recommanda avant toute chose de ne pas passer minuit. 何よりもまず真夜中を過ぎないよう彼女に忠告した。L'avertissant que si elle demeurait au bal un moment davantage. もし彼女が舞踏会にもう少し長くとどまるならと彼女に警告して。Son carrosse reviendrait citrouille. 彼女の馬車はかぼちゃに戻るだろ Ses chevaux des souris. う。彼女の馬はネズミ。Ses laquais des lézards. 彼女の従者はトカゲ。Ses vieux habits reprendraient leur première forme. 彼女の古い服は元の形に戻るだろ
Promit à sa marraine qu'elle ne manquerait pas de sortir du bal avant minuit. 真夜中前に舞踏会を出ることを彼女の大母に約束した。Ne se sentant pas de joie. 喜びで我を忘れていた。Qu'on alla avertir qu'il venait d'arriver une grande princesse qu'on ne connaissait point. 誰も知らない偉大な王女が到着したと知らせに行った。Courut la recevoir. 彼女を迎えに走った。Lui donna la main à la descente du carrosse. 馬車を降りる際に彼女に手を取らせた。La mena dans la salle où était la compagnie. 彼女を人々がいた広間に連れて行った。Il se fit alors un grand silence. その時、大きな静けさが訪れた。On cessa de danser. 人々は踊るのをやめた。Les violons ne jouèrent plus. バイオリンももう演奏しなかった。Être attentif à contempler les grandes beautés de cet inconnu. この未知の女性の大きな美しさを見つめることに注意を払っていた。On n'entendait qu'un bruit confus. 混乱した音しか聞こえなかった。Ah, qu'elle est belle! ああ、なんて美しいんだ。Tout vieux qu'il était. 彼が年老いていたにもかかわらず。Ne laissez pas de la regarder. 彼女を見つめるのを止めなかった。De dire tout bas à la reine. 女王に小声で言う。Qu'il y avait longtemps qu'il n'avait vu une si belle et si aimable personne. これほど美しく愛らしい人を長い間見たことがなかった。Toutes les dames étaient attentives à considérer sa coiffure et ses habits. すべての女性たちは彼女の髪型と服をよく見ることに注意を払っていた。Pour en avoir d'elle le lendemain de semblable. 翌日すぐに似たようなものを持つために。Pourvu qu'il se trouvât des étoffes assez belles. 十分に美しい布地が見つかる限り。Des ouvriers assez habiles. 十分に熟練した職人が。L'a mis à la place la plus honorable. 彼女を最も名誉ある場所に置いた。L'a pris pour la mener danser. 彼女を連れて踊るために彼女を連れて行った。Elle dansa avec tant de grâce qu'on l'admira encore davantage. 彼女は非常に優雅に踊ったので、人々はさらに彼女を称賛した。On apporta une fort belle collation. 大変美しい軽食が運ばれてきた。Dont le jeune prince ne mangea point. そのうち若い王子は何も食べなかった。Tant il était occupé à considérer la princesse. 彼が王女を見つめるのに忙しかったので。Alla s'asseoir auprès de ses sœurs. 姉妹たちのそばに座りに行った。Leur fit mille honnêtetés. 彼女たちに千もの親切な行為をした。Leur fit part des oranges et des citrons que le prince lui avait donnés. 王子が彼女に与えたオレンジとレモンを彼女たちに分かち合った。Ce qui les étonna fort. それが彼女たちを大変驚かせた。Car elle ne la connaissait point. なぜなら彼女たちは彼女を知らなかったからだ。Alors qu'elle causait ainsi. 彼女たちがそのように話していたとき。Entendit sonner 11h03. 11時45分が鳴るのを聞いた。Fit aussitôt une grande révérence à la compagnie. すぐに人々に深々とお辞儀をした。S'en alla le plus vite qu'elle put. できるだけ早く立ち去った。
Dès qu'elle fut arrivée, 彼女が到着するや否や、alla trouver sa marraine. 彼女の大母に会いに行った。Après l'avoir remerciée, 彼女に感謝した後、elle lui dit qu'elle souhaiterait bien aller encore le lendemain au bal. 彼女は翌日も舞踏会に行きたいと彼女に言った。Parce que le fils du roi l'en avait prié. なぜなら王の息子が彼女を誘ったからだ。Comme elle était occupée à raconter à sa marraine tout ce qui s'était passé au bal. 彼女が大母に舞踏会で起こったことをすべて話すのに忙しかったので。Les deux sœurs heurtèrent à la porte. 二人の姉妹がドアをノックした。Cendrillon leur alla ouvrir. シンデレラは彼女たちに開けに行った。Que vous êtes longtemps à revenir. なんて長くかかったの。Leur dit-elle en bâillant. 彼女はあくびをしながら彼女たちに言った。Et se frottant les yeux. そして目をこすりながら。Et en s'étendant comme si elle n'eût fait que de se réveiller. そしてまるで目覚めたばかりのように体を伸ばしながら。Elle n'avait cependant pas eu envie de dormir depuis qu'elle s'était quittée. 彼女たちが別れてから、しかし眠りたいとは思っていなかった。Si tu étais venu au bal. もしあなたが舞踏会に来ていたら。Tu ne t'y serais pas ennuyé. あなたはそこで退屈しなかっただろう。Il y est venu la plus belle princesse. 最も美しい王女がそこに来た。La plus belle qu'on puisse jamais voir. これまで見た中で最も美しい。Elle nous a fait 1000 civilités. 彼女は私たちに1000もの丁寧な行為をしてくれた。Elle nous a donné des oranges et des citrons. 彼女は私たちにオレンジとレモンをくれた。Cendrillon ne se sentait pas de joie. シンデレラは喜びで我を忘れていた。Demanda le nom de cette princesse. その王女の名前を尋ねた。Elles lui répondirent qu'on ne la connaissait pas. 彼女たちは彼女を知らないと彼女に答えた。Que le fils du roi en était fort en peine. 王の息子がそれについて大変困っていた。Qu'il donnerait toute chose au monde pour savoir qui elle était. 彼女が誰であるかを知るために世界のすべてを与えるだろう。Cendrillon sourit. シンデレラは微笑んだ。Elle était donc bien belle? それでは彼女はとても美しかったの？ Ne pourrais-je point la voir? 彼女に会うことはできないだろうか？ Prêtez-moi votre habit jaune que vous mettez tous les jours. 毎日着ているあなたの黄色い服を私に貸してください。Vraiment. 本当に。Je suis de cet avis. 私はその意見だ。Prêtez mon habit à un vilain cuquindron comme cela. そのような醜いシンデレラに私の服を貸すなんて。Il faudrait que je fusse bien folle. 私が全く気が狂っている必要があるだろう。Cendrillon s'attendait bien à ce refus. シンデレラはその拒否を十分予期していた。Elle en fut bien aise. 彼女はそれを大変喜んだ。Car elle aurait été grandement embarrassée si sa sœur avait bien voulu lui prêter son habit. なぜなら、もし彼女の姉が喜んで彼女に服を貸していたら、彼女は大いに困惑していたであろうからだ。Aller au bal.
舞踏会に行った。Encore plus pareil que la première fois. 初回よりもさらに着飾って。Fut toujours auprès d'elle. いつも彼女のそばにいた。Ne cessa de lui conter des douceurs. 彼女に甘い言葉を囁き続けた。Ne s'ennuyait point. 全く退屈しなかった。Oublia ce que sa marraine lui avait recommandé. ライボが彼女に忠告したことを忘れた。De sorte qu'elle entendit sonner le premier coup de minuit. その結果、彼女は真夜中の最初の鐘の音を聞いた。Lorsqu'elle ne croyait pas qu'il fût encore 11 heures. まだ11時だとは思っていなかった時に。Se leva et s'enfuit aussi légèrement qu'aurait fait une biche. 立ち上がって目近が下であろうのと同じくらい軽く逃げ去った。Il ne put l'attraper. 彼は彼女を捕まえることができなかった。Elle laissa tomber une de ses pantoufles de verre. 彼女はリスの毛皮の靴の一つを落とした。Que le prince ramassa bien soigneusement. 王子が非常に丁寧に拾い上げた。Arriva chez elle bien essoufflé. ひどく息切れして家に到着した。Rien ne lui étant resté de toute sa magnificence qu'une de ses petites pantoufles. 彼女のすべての豪華さから彼女の小さな靴の一つしか残っていなかった。L'appareil de celle qu'elle avait laissé tomber. 彼女が落としたものと同じもの。On demanda au garde de la porte du palais s'il n'avait point vu sortir une princesse. 宮殿の門番に王女が出て行くのを見なかったか尋ねた。Ils dirent qu'ils n'avaient vu sortir personne. 彼らは誰も出て行くのを見ていないと言った。Qu'une jeune fille fort mal vêtue. ごくみすぼらしい服装の若い娘しか見ていない。Qui avait plus l'air d'une paysanne que d'une demoiselle. お嬢さんというより農夫のような様子をしていた。Quand ses deux sœurs revinrent du bal. 彼女の二人の姉妹が舞踏会から戻ったとき。Cendrillon leur demanda si elles s'étaient encore bien diverties. シンデレラは彼女たちにまだ楽しんだかと尋ねた。Si la belle dame y avait été. 美しい女性がそこにいたか。Elles lui dirent que oui. 彼女たちはそうだと彼女に言った。Elle s'était enfuie lorsque minuit avait sonné. 真夜中が鳴った時に彼女は逃げ去った。Si promptement qu'elle avait laissé tomber une de ses petites pantoufles de verre. 非常に素早く、彼女はリスの毛皮の小さな靴の一つを落とした。La plus jolie du monde. 世界で一番可愛い。Que le fils du roi l'avait ramassée. 王の息子がそれを拾い上げていた。Il n'avait fait que la regarder pendant tout le reste du bal. 彼は舞踏会の残りの間ずっと彼女を見つめるだけだった。Qu'assurément il était fort amoureux de la belle personne à qui appartenait la petite pantoufle. そして確かに彼は小さな靴が属していた美しい人物にとても恋していた。Elles dirent vrai. 彼女たちは本当のことを言った。Peu de jours après. 数日後。Le fils du roi fit publier à son de trompe qu'il épouserait celle dont le pied serait bien juste à la pantoufle. 王の息子はラッパの音でその靴に足がぴったり合う女性と結婚することを公示させた。On commença à l'essayer aux princesses. 人々は王女たちにそれを試させ始めた。Ensuite aux duchesses. その後、公爵夫人たちに。
Et à toute la cour. そして、宮廷全体に。Mais inutilement. しかし無益に。On la porta chez les deux sœurs. それを二人の姉妹の家へ運んだ。Qui firent tout leur possible pour faire entrer leurs pieds dans la pantoufle. 靴に足を入れるために、彼らのできる限りのことをした。Mais elles ne purent en venir à bout. しかし彼女たちはそれをやり遂げることができなかった。Cendrillon qui les regardait. そして彼女たちを見ていたシンデレラ。Qui reconnut sa pantoufle. 自分の靴だと認識した。Dit en riant. 笑いながら言った。Que je vois si elle ne me serait pas bonne. 私に合わないか見てみよう。Ses sœurs se mirent à rire et à se moquer d'elle. 彼女の姉妹たちは笑い始め、彼女をからかった。Le gentilhomme qui faisait l'essai de la pantoufle. 靴の試着を行っていた紳士。Ayant regardé attentivement Cendrillon. シンデレラを注意深く見た後。La trouvant fort belle. 彼女が非常に美しいと見つけて。Dit que cela était juste. それは正しいと言った。Qu'il avait ordre de l'essayer à toutes les filles. すべての娘たちにそれを試させる命令があった。Il fit asseoir Cendrillon. 彼はシンデレラを座らせた。Approchant la pantoufle de son petit pied. 小さな足に靴を近づけて。Il vit qu'elle y entrait sans peine. 彼はそれが楽にそこに入り込むのを見た。Qu'elle y était juste comme de cire. ろうのようにぴったりそこにあった。L'étonnement des deux sœurs fut grand. 二人の姉妹の驚きは大きかった。Mais plus grand encore quand Cendrillon tira de sa poche l'autre petite pantoufle qu'elle mit à son pied. しかしシンデレラがポケットからもう一つの小さな靴を取り出し自分の足につけたとき、さらに大きかった。Là-dessus arriva la marraine. その時、大母が到着した。Ayant donné un coup de sa baguette sur les habits de Cendrillon. シンデレラの服に杖で一撃を与えた後。Les fit devenir encore plus magnifiques que tous les autres. それらを他のすべてよりもさらに豪華にした。Alors ces deux sœurs la reconnurent pour la belle personne qu'elles avaient vue au bal. その時、彼女の二人の姉妹は彼女を舞踏会で見た美しい人物だと認識した。Elles se jetèrent à ses pieds pour lui demander pardon de tous les mauvais traitements qu'elle lui avait fait souffrir. 彼女たちは彼の足元に身を投げて、彼女が受けたすべてのひどい扱いについて許しを請うた。Cendrillon les releva. シンデレラは彼女たちを立ち上がらせた。Leur dit, en les embrassant, qu'elle leur pardonnait de bon cœur. 抱きしめながら心から彼女たちを許すと彼女たちに言った。Qu'elle les priait de l'aimer bien toujours. 彼女たちがいつも彼女を愛してくれるよう頼んだ。On la mena chez le jeune prince. 彼女を若い王子のところに連れて行った。Parée comme elle était. 彼女が着飾っていたままに。Il la trouva encore plus belle que jamais. 彼は彼女をこれまで以上に美しいと見つけた。Il l'épousa. 彼は彼女と結婚した。Qui était aussi bonne que belle. 美しさと同じくらい善良だった。Fit loger ses deux sœurs au palais.
彼女の二人の姉妹を宮殿に泊まらせた。Les maria le jour même à deux grands seigneurs de la cour. その日のうちに、宮廷の二人の偉大な貴族と彼女たちを結婚させた。